Başlayacak birazdan. Hayret, bugün Corvette de çok geldi. Corvette'lar çok fazla piyasada da o yüzden. Bir şey konuşuyor. Konuşuyor bak. Bunu burada bulmak hala görmek bile şey yani komik. Normalde bunlar geçmişti yani. Aynı Corvette var. Eski Corvette o. Hatırlıyor musun? Bizim orada bir yere Abi gelmişti. satılıyordu ya. Sarıyı biliyorsun değil mi? Satılmıştı. Aynısı. Onların da motoru çok büyük bu arada. Hadi ya. Corvette'lerin motoru 6,4 litre ya. C63'den çok mu? O 6,2. Onunkinden de büyük. Ama C63'ün şeyi farklı canım. Bunun aynaları hoşuma gitti belki ya. Diskleri mi diyorsun? He. Aynısını yaptıracağım zaten de belki daha iyi olacak bu arada. Aynaları güzel olmuş. Yalnız bunun Serkan'ın söylediği ufak mı? Bilmiyorum. Senin Serkan kaç? 19. Daha doğru gidelim mi? Hayır, Serkan ne istiyorsun? Ben gezirim, buna bakma. He. Bu da Cadillac. Ben geliyorum hemen. Hadi. Bei 5 Tage nach meinem Unfall dort wollte einer der wäre so lange Steht ja noch mit den alten Scheinwerfern. Oh, Herr Doktor! Hunde!
Also neu kostet eigentlich was. Hast du Rabatt für die untere Chefs. Ja. Die hat 900 PS, ja genau, auf der Hinterachse. Und da hast du drauf gedrückt, die hat zum Grund angefangen und war einfach weg.
Entweder ein Kopf Nein, jetzt zu lernen, ja, das passen Sie. Ihr könnt rein, denn schon, ja? Ihr könnt auch Freestyle machen. Ja, kommt doch mal hierher. Und
Also wer da zu schnell, wer da zu schnell fährt und sagt, ich habe nicht gesehen, wie schnell ich fahre.